Puila khulumkha. Chwng tini Sabroom Divisional, Sachana RD Block ni chini Gogon Chandra Para, ADC village, chini Kumila Para ni. Chwng tini Tipra Motha ni wngwi, chwng tini chini takhuk okra, chini Upendra Tripura, bini sajla okra ek saptani ageo bohok hamya wngmani bagwi operation khlaigwi Silchar thangwi bini nok nukhungni mal matarok, rang paisa je phalwi rang prai bini 2 theke 3 lakh rok rang bai thangmani wngwi bo tabuk belai khe lukurokni chubachu nangwi tongmani jora wngwi chwng chini Kumila Parani wngwi chwng tini Tipra Mothani bisingtwi chwng bono rang rok chwng chubachu khlaimaya phano chwng bono tini bini nok nukhungni samung tangnani hinkhe chwng tini chini young generation chini Tipra Mothani wngwi chwng tini prai chwng 20 theke chwng 30 jona chwng bini nukhungo chwng samung khlainani hinkhe chwng tabuk bini rubber bagan chwng tabuk hoklai tongo. Hinkhai omo hai chwng tabuk chini bubagra, chini Maharaj Pradyot Kishore Debbarma, chini bubagra bo chwngno je thangsani bisingtwi chwngno je ringmani, o thangsani bisingtwi chwng tabuk kwthalaiwi, hamjalaiwi, kwchak kuphur, kormo kwkhrang chwng hingyawi, chwng tini bini bisingtwi chwng hamjalaiwi, chini Tiprasa je lukurokno chwng tangwi phunuknani chwng tabuk o jora. Aboni bagwi tabuk chini Tripura hasteni, chini Tiprasa, chini lukurokno ang koinani muchungo. Wngya khe ba ang request khlaigo, chwng joto chini bubagrani bisingtwi joto chini Tiprasarok thangsani bisingo chwng jate kwchak kuphur kormo hinlaiwi chwng sailaiyawi joto thangsa khe chwng phailaiwi saboni tangthai, chubalaithai, hamjalainani bagwi joto bo khao swrwngdi, joto bo ready tongdi. Teibo chwng nugwi tongo je chini Tripura hasteo chwng 70 bosor chwng je politics se khlai phaimani, National Party bai chwng chini ha tongtwitwi chini ha bai chwng thwngjagwi tongma kusuni bwsarok bai, buini bwsarok bai, je hothat je Bangladeshni phainai je tongma kusuni bwsarok bai chini ha tongtwitwi se chwng bo bai chwng swijagwi, chwng politics thwngjagwi, chwngno kwchak kuphur kormo saiwi, chwngno kiching chwngno Tiprasa kiching chwngno bulai rwnani, tulai rwnani, walai rwnani, abo simi se tongo. Bini bagwi.